¿Ya no lo vas a usar? Espérame, nomás déjame, me tomo una foto con el este. Ah. Ven. Hazte para allá porque sí se cae. Cuando le vayas a tomar la temperatura, ¿me dices? Para... Es que no la quiero estresar ahorita. Ah, ok. Eso mejor al final. Sí. Entonces ya te la dejo. Sí.